lvpat svng pà mvrá Radio Veritas Asia Rvwàng dvcì shvngkà svng ètàshìnøng we pǿ we nv̀mchv̀ng maq shvngbe Gvray yv́ng kèní mòngsøl we jejú vtōshì leq lunnøng RVA Rvwàng dvcì døngmvn shvngkà svng Facebook, website, YouTube nvng dvgá social media platforms rì mvdv̀m kèní ni vrv̀m dvshvt nø dvtúshì we íe. Shvngbe svng oqà RVA online Rvwàng shvngkà dvp kèní shvngbe svng pà mvrá dèni lvbv́n tiqni taq tá lúnshìlv́m shvngkàrì nø tiq Gvray mòngkà kv́mnøt tvrà dang nvng lv̀ngdø̀m taq mvkún zaywàrì tá lúnshìlv́m í daqe. Nv̀mlat taq Gvray mòngkà ciqrì tāshàì nø pvlacè nònggùn lushìlv́m wàí. Shvngbe svng pà mvrá dèni tá lúnshìlv́m Gvray mòngkà Yohan lèga 4 tut 43 ciq kèní 54 ciq hø. Yesu Galili móng svng gùng we. Vní ni mèpvng Yesu nø weyv́ng kèní búngá mì nø Galili móng svng gùngá mì. Kàdvtutshú svng nø vdè rvgaq rìí màpǿò wa nø Yesu ang vdè íni vshǿnshaq í we. Galili rì Yerusalem bóy svng dìá mì nø Yerusalem bóy taq Yesuí wàò rì shvngbe yàngvpmà rvtnø Galili móng svng Yesu gùng lúngì dvgvp angmaqí ang svng vtōòe. Kapenu dupè angcè dvbvnòe. Yesu nø angí tì kèní bìntì shvlēā mà we Galili móng Kanan rvwá svng vrá tiqkvt tuq ráì. Wekvt Kapenu mvrìng gø dù tiq pè vl we angcè pè zàe. Yesu nø Yuda móng kèní Galili móng svng tuq ráì we kà angí tá bǿà kvt ang yv́ng svng dìá mì nø shìlv́m dv́nshì we angcè pè svng Yesu didà nø dvbvnalv́m dvpvt røtshìe. Yesuí ang svng namaqí nø shálv́m mvshǿ pv̀n rá nvng vtiq rà ni mèyv̀ngnøng kèní nø kadø ínìgø mèkv́mnøng a lòe. Dupèí ang svng vkàngpèá ngàcè shvni mvshì dvgvp èdiaq daqshà a lòe. Yesuí ang svng nà tv́ng daq nvcè pè nø cúnshìe a lòe. Yesuí vl lò kà svng wepè kv́m nø vtv́ngá mì wekvt ang yøpmvnshì daqì dvgvp ang vshuq pèí ang svng vhø̀m maq nà nø angcè pè bvnná mì we dvtáòe. Ang kàrvtø̀ kèní bvn bǿì we angmaq svng røtnòe. Angmaqí ang svng cáni vyv́ng mèpvng tiqnàrì taq ang vkvtshì lùng shø̀mmaq mì a lòe. Wervtø̀ Yesuí angcè pè nø cúnshìe wa nø ang svng vlapmà rvtø̀ taq í we angpèí shá bǿà nø ang gø angmaq rvp rvpkøp gø kv́m bǿà. Yalòng nø Yuda móng kèní Galili móng svng ang vtv́ng ráì mèpvng Yesuí waò we shálv́m mvshǿ pv̀n rá vní pv̀n wapv̀n íe. Mòngkà ètá lúnnøng we shvngbe svng Gvray í laq èshø̀mv̀nnøng. Alvng rvtø̀ taq nø cìcè nvng cv̀n í dvshvngò we kv́mnøt tvrà dvng nvng cing we shv̀ngkàrì svng tāshìlv́m wàí. Katolik shvngø̀mré rìò shá rà we mvtú dv̀ngrì dvtit tvle we tø̄ taqkèní pàmvrà wvng nø vtōìe. Dèni rá tiqkvt Katolik shvngø̀mré rì v́m aq vnvtshì rvtø̀ mvdøng mvdaq vnvtshì rà we mvtú dv̀ng vshø̀m lòng svng dvtit tvlelv́m íe. Katolik shvngø̀mré rì v́m aq vnvtshì rvtø̀ mvdøng mvdaq vnvtshì rà we mvtú dv̀ng vshø̀m lòng nø tiq ni vrv̀m vjú røt rà we nongø̀m chø̀m di nø mìcà kàgvp lúng we taq di we Vkàngpè Yesu wurgáng tvrà di we rv̄mø vhúngò we dvshà mvhøt 14 dv̀ng svng dvdvm vjáng vjú røtshì ràe. Vní v́m aq vnvtshì nø wapú zá we nár vshø̀m nì nvng Vkàngpè Yesu gønshaq dvbúmshì we nár pungwà nì vrv́m shàké mvdaq vnvtshì ràe. Vshø̀m tiqdv́ng vsvng kaq dvbang we dvshá dvré írì svng dvbang we Gvray kaq vlu zv́ng dvzaqshì we shvla we bv̀nlì angpv̀npv̀n yv́ng dvbvngshì rà we yà shø̀mpv̀n svng cv́n dvgø̀m dvzaqshì ràe. Katolik shvngø̀mré rìò shá rà we mvtú dv̀ngrì dvtit tvle we tìyø taq tāshìnøng we nv̀mchv̀ngrì shvngbe mvdv́m Gvray mòngzv̀l lòng laq tuq daq shvngbe svng oqà. Kvt lv̀ngdø̀m rvtø̀ taq nø mvkún zaywa tāshàì nø nònggùn lushìlv́m wàí. RVA Rvwàng shv̀ngkà tāshìnøng we shvngbe svng pàmvrà. Ngà nø dv́ngtaq dvdvng mòsòrì yò.